Fika ali nyumbawo, etimatsitsa kuweka nyumbamo, tadabwa kuti malirowo sanza kwambiri madzipo. Ukayika mnyumba muja kuona kuti malire tati malire amakachotsinzira, koma analupe basi. Kuyesera kutseka maso zinativuta kwambiri. Kenaka tiutero takuona kuti pabwera munthuyo chilendo kudzayima nyumba yapafupi ndi basiyewo. Ndiye atangoona chibale, mwana uja, mwana uja, mwana uja, mwana wayenda, mwana wayenda. Ndiye tifunafuna nazesowa mkumbani muno. Ndiye anakapezeka pa mtunda apo pali msungu pa abamba akankhumbapo. Kenaka akafika kwa Masala. Kwa Masala adabwanso anthu yamba kumchunguza mwanayu, anapotoka pamafunsa kwanu nkuti akuti kulongodi pagalamulo pakabala. Ndiye zafika di pano nikuza nyama tulondolana. Akampeza pa msewu nkumtenga nyumba tabwana naye pano kuona kuti aya. Ndiye tinaona kuti tione kwa zina. Mambo tsanzo zina chimodzimodzi malemu ali mnyumbamo. Ndiye tinavula bulukulu nkapeza kabudula ali mkatimo. Ni kabudula amene mlongo wake adatenga nkumupatsa kuti azivala. Ndiye anali msukumba, pisa msukumba akopeza kuti minyala nsangalabwe iwiri. Ndiye kudabwa kwathu nzoona ali pauza mafumu akuluakulu aboma achipani komanso mubwera tola nkhani nzoona mafuta apezeka m'mudzi muno mwaka mbadwe ndamene. Dera la mkoko. Moti panopo mtembo uli nyumba mukataya ngati Eliya. Tikataya tungati Eliya pakuti mwachilowezi kuti zitatero timakataya kutchire. Koma pokataya munthuyu zoona ndithu tiona kuti munthu tasiya kuli kwangu atacha chabe amene akuluakulu adatisiyira mawu. Okay. Mupitiza kulira kapena mungupanga ngati kuti mudzoza kuti munthu munayika zikhala motani. Apa chinafunika ndithu kukumana na akuluakulu anthu nali pampano kwangu pita osalira chifukwa tidziwa kuti munthu ali pampano. Chicheche chabe tinafuna mwa mambo wathu malisiya akuluakulu ongonyamula kumapita nayo. Ngakhale chiphiko pano chemisidwa tiyenda bwanji pakuti tione zodabwitsa aulusi. Ndithu. Okondeka omvera tatha kumva amfumu anu ake amudzi uno, ndiye ticheza ndi chef apostle administrative wa Chidzolomondo. Penso que estamos aqui em Chidzolomondo com este caso inédito. São coisas que acontecem, mas não é várias vezes sobre este caso. Chefe, primeiro o seu nome e o que tem a dizer como governo a nível do posto administrativo de Chidzolomondo. Campo Eduardo Jafeta, enquanto o inquérito que aconteceu aqui, realmente nós como governo estamos mesmo assentidos daquilo que aconteceu. É doloroso ver uma mãe como esta a chorar para o seu filho que perdeu a vida, mas de repente também está a ver o mesmo filho ainda vivo.